Keep away! The sow is mine! Fuck me! Fuck me! Fuck me! But an excellent day for an exorcism. You'd like that? Intensely. But wouldn't that drive you out of Reagan? It would bring us together. Desde pequeño siempre dudé del destino. He crecido y con mi mente los abomino por no entender la mente de este asesino. Es solo el universo incomprendido, no seas cretino, no existe lo divino. Aparte de un killer soy apodado Jack the Ripper. Rapero siempre me bajan el cipher. La ociosidad es la madre de mi talento. Mis escrituras son dueños de tus lamentos. Mis alientos son los dueños de los vientos. Soy dueño de mi realidad, tu dueño de tus cuentos. En un mundo tan hostil ya no se puede ser tan gentil. Dicen que estarán conmigo y no los veo, me hice tan vil. Mi mente es una tormenta, tú entre ella eres una brisa. Si entras te paraliza, para expresarse Killa mi cuerpo utiliza. Siempre que comienza a escribir en un rincón me esclaviza. Mi realidad que el tiempo cava mi tumba. Killa me atrapa, mi mente y cuerpo sucumba. No te preguntes cómo lo hago, que no te incumba. Pero siempre me acosa, Nostra es la cosa. Ella es tan bella como una rosa, con la furia de una diosa. Yo soy el verso, ella es mi prosa. Quod nomen medias? Quod nomen medias? La plume de matando. How long are you planning to stay in Reagan? Until she robs and lies stinking in the earth. Yeah, what a big thing. Stop. En su mirada se refleja el sol ante mi mirada lluviosa, tanta claridad en sus ojos ante mi mirada borrosa, ella siempre tan vigorosa. Ese tipo de cosas que el asesino me murmulle cuando ya no tiene más nada que decir. Huye, por favor háblame para que tu voz me arrulle. Tal vez no sea lo que piden por ser un buen amante. Tal vez no sea lo que piden por ser un rapero cantante. Soy maestro de las letras, hace tiempo que solté las metras. A veces las pesco con mis garabetas. Camino con raperos que se expresan como poetas. Si te niegas a estar conmigo no me pidas ser amigos, te lo ruego, son de los peores castigos. Oye mujer, si no lo entiendes no te preocupes, solo sigo. Tal vez sea porque con Killa no conviene hacer un pacto. Tal vez por la culpa de ese maldito exacto. Con mis palabras mueren en el acto y yo aquí sigo intacto. No duden de mí ya que del amor soy el extracto. No se espanten si escribo demasiado abstracto. El micrófono es mi doctor para curar mi dolor. La cabina mi morfina, la pista mi oxitocina, la poesía mi cocaína. Your mother sucks cocks in hell, careless, faithless slime. Producen rap, arte, mi talento es mi pasión. Se demuestra en mi posesión. Mi pasión, escribir con sangre y veneno. Y cuando me expreso truenos de los peores suenos. La vida ya no me golpea, me convertí en los golpes. Con el tiempo fui siendo de los peores brotes. De los conejos me convertí en los coyotes. De los cazadores y sus balas me convertí en los azotes. Toma un poco de mi posesión para que te dotes. Me convertí en una semilla cuando me enterraron. Fui inmortal después de que me mataron. Soy la reacción de la acción cuando me atacaron. Me convertí en el caos, dueño del orden. Mis letras me absorben, mis producciones aturden. Tus monotonías me aburren. Terminaron muertos por tratar de entender toda mi furia. Terminan asfixiadas de amor cuando me ven con lujuria. El amor siempre termina en penuria. Soy libre por mí mismo y así me puedo expresar. Tú eres preso y te pones a rezar. Soy libre por mí mismo y me pongo a rapear. Tú eres preso, a tu Dios te pones a alabar. Soy libre y el micrófono comienzo a quebrar. Tú eres preso, con tu fe te empiezas a doblegar.
Tal vez como el peor humano me ven como desdén. Me saqué los ojos antes de que mis cuervos de letras me los sacaran. Ahora mis libretas se aclaran. Les puse alas a las hojas para que volaran. Ahora les pongo un alto para que aquí terminaran. Psicofonías, psicofonías, posesión, psicofonías, posesión. Damien! Defender of the human race! Look down and get it! You killed my mother! Your servant! You left her alone at time! Shut up! Bastard! First you shoot! Alright, pick up! Pick up! Sorry,